বা প্যান কিংবা কিষাণ কার্ড, বাকি যা আরো আছে মনে রাখেন স্যার, সব সুবিধা দিতে এখন হাতের কাছে প্রসার। গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। গ্রাম শহরের অলি গলি, সবার মুখে একই বুলি। পৌঁছে দিতে উন্নয়ন সবার ঘরে প্রশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। এখন হবেই হবে প্রতি ঘরে সুশাসন। Swarnakamal Jewellers norokni bagwi kaisa panda songchakha, abo wngkha Dhanteras Dhan Samriddhi. অফারটা কিন্তু শুরু হয়ে যাচ্ছে 17 অক্টোবর থেকে 26 অক্টোবর। আপনার জন্য থাকছে এভরি পারচেসে গিফট হ্যাম্পার্স। এছাড়া daily mega lucky ড্রয়ে আছে দুটো স্বর্ণের গোল্ড কয়েন। প্রত্যেক পারচেসে আছে স্বর্ণের মুদ্রা। Tei aswk bai yakho, norok aro jagao manwi manai, rangchakni bainao 25% khe discount, tei hirani bainao tongo 100% discount. Aswk yakho, mega lucky draw bo tongnai aboni logio, hwnkhe norok kwcham rangchak swlaiwi kwtal horma gwnang rangchakni manwi abobo manwi manai, tei norokni bagwi teibo kaham kaham sokat bo rwjaknai. Swarnakamal হচ্ছে আমার একটি প্রিয় brand. Anibo. Hwnkha khe norok tamo uansuk tong? Chwng khe to thang tongo Swarnakamal Jewellers o. Norok jotono phaibai di Dhanteras Dhan Samriddhi phro. Hambai. নমস্কার। Khulumkha, ang Monilisa Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuksa jorani koborok koktwmao. Puilano phaidi nailaiano tinini koktwma bokhorokrok. Khas Koilanpur amchaio Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo sangrong salo tei khoroksa siklano romkha Koilanpur thanani police. Bini mung Aditya Das. Yang tei khaksa phaising siklino romphrenai joto siklarokno romnani sanmungo sangrong sal sarigo Teliamura Koilahar kasulaikha amchaini lukurok. Tiprajwk siklino romphrenairokno romnani sanmungo sangrong salo lamao ongkhorkha BJP no karwi joto bodolni adongrok. Romphrenairokno romnani sanmungo Koilanpur thana gereplaikha CPIM, Congress tei TMC bodolni adongrok. Koilanpur thanao diborsa romwi gerebwi tonjakha Teliamura bwkhasteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Haino hai nokni khogwi tlangjagwi hopung romphrejakha bisi 16 umorni khoroksa sikli. Patimungni yagulo Irani thanao khlaijakha FIR. Koksil chamung mankheno srang sal horo siklino romphrenai Ahid Alino romkha Irani thanani police. Patimung kwrak sal horo Koilasohorni Irani thana amchaio. Srangsal horo khamwi thapla chakha Koilanpur Poschim Gilatoli amchaini khoroksa randijwkni khungsa tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Short circuit nangmani bagwino randijwkni tongthai nogo hor nangmani koktwma. Sangrong salo khalni twiyo kuphungjak mankha khoroksa borokni mang kwthwi, bini mung Tuton Biswas. Srang salni simi nokni kwmajak tongmani Teliamura Gamaibari amchaini o borok. Mang kwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Teliamura thanani Gamaibari amchaio. Kaijakmani bisi thamni kwcharo bithi chawi thwikha Agartala Rajnagar amchaini bisi 23 umorni khoroksa chwla, mung Subhas Sarkar. Tabuk koktwma sukrubwi. Khas Koilanpur amchaio Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo sangrong salo tei khoroksa siklano romkha Koilanpur thanani police. Bini mung Aditya Das. Yang tei khaksa phaising siklino romphrenai joto siklarokno romnani sanmungo sangrong sal sarigo Teliamura Khowai lahar kasulaikha amchaini lukurok. Kwrak sal horo Kali Pujani hukumu panda naina thangwi khorokbwrwi siklarokni yago romphrejakmani Kalyanpur thana amchaini bisi 15 omorni khoroksa Tiprajwk sikli. Patimungni yagulo srang sal phungo khorokbwrwi siklarokni mungwi Kalyanpur thanao khlaijakmani FIR. FIR manmani logi logino Tapos Debnath mungwi khoroksa siklano rommani police. Phiyaba srang sal sairik jora twi kharjak tongmani siklino romphrenai tei khoroktham siklarok. Paithago Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo FIR khlaijakmani dam 24 jorani bisingo srang sal diporo tei khoroksa siklano romkha Kalyanpur thanani police. Bini mung Aditya Das. Oro sathai kalaio kwrak sal horo Diwali terno kitingwi Khas Kalyanpur amchaio luwaijijak tongmani kaisa hukumu panda. O hukumu pandano nainani bagwi nokni ongkhormani Kalyanpur thana amchaini kisasuk siklirok. Phiyaba hukumu panda naina thangmani lamao lama kasuwi borokni mobile tei rang puisarok segwi narwkkha kisasuk buini dophani siklarok. A jorani simino kwmajak tongmani borokni logio thangnai khoroksa sikli. Hukumu panda paiwi alka bwrwirok nogo sogwimani yagulobo, phiyaba nogo sogwiliya o sikli. Paithago srang sal phungo siri kichik michik khe o sikli nogo sogwimani koktwma. Oboni yagulo Kalyanpur thanao amchaio khorokbwrwi siklarokni mungwi FIR khlaikha nukhungni borokrok. Koksil samung mankheno siklino romphrenai siklarokno romnani bagwi habao ongkhorkha Kalyanpur thanani police. Borokni sakao under section 341/325/356/376/392/34 tei 4 of POCSO Act kerongo khlaijakkha FIR. FIR manmani logi logi khoroksa siklano romkha police. Bini mung Tapos Debnath. Thanao FIR khlaijakmani koktwma mankheno amchai yakarwi kharwi thangkha Aditya Das tei Roton Debnathno khobwi tei khoroktham siklarok. Aditya Das, Tapos Das tei Roton Debnathno khobwi o khorokbwrwi siklirok. O Tiprajwk siklino hopung romwi romphремani koksil samung. Paithago Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo FIR khlaimani dam 24 jorani bisingo srang sal diporo tei khoroksa siklano romkha Kalyanpur thanani police. Bini mung Aditya Das. Srang sal diporo Shantinagar amchaio kharwi thangna naimani jorao bono romkha Kalyanpur thanani police. Romjaknai Aditya Dasno Tiprajwk siklino romphремani patimungni mastermind hwnwi sakha Teliamura bwkhasteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Thanai ekdin age je oi Khas Kalyanpur o je kaisa bwrwi no romphrejakmani ba rape khaimani khai khnakha. Omo ni je asami je FIR khaimani, hwnkhe o asami je bono romjakkha da tini. Aro je case rikha, khorok bwrwini against o borok complaint rikha. Hwnkhe khorok bwrwini mungwino chwng case bo register khlaikha. Khorok bwrwini bisingo miya khoroksa chwng romkha, hwnkhe tini khoroksa romkha, tai khoroknwi romjaknani baki tongkho, hwnkhe chwng abono kha chongo. Tini saringni bisingo chwng borokno teisa, tai je khoroknwi tongnai borokno chwng romnai hinwi kha chao. Sir, khoroknwi je rommani, khoroknwini mung da saiman? Khoroknwini wngkha, kaisa wngkha Tapos Debnath, hwnkhe tai kaisa khai Aditya Das. Je main culprit je main culprit Aditya Das, bono bo chwng arrest khaikha. Tini koita jora o khaikha, sir? Tini abo 1:30, 1:30 o chwng arrest khaikha bono. Khe bono boro mankha, sir? Bo ayang Santinagar bai tei kaisa ayang Khowai bwkhak thanani nai tongmani kharwi motorcycle bai. Hwnkhe chini borok aro naichomjak tongo. Hwnkhe naichomjak tongmani bwskang kwlaikha, hwnkhe bo kharna bo naikha. Haiphano bono riphrigwi chwng romlaikha. Romwi chwng bono arrest khainani mane sokkhom wngkha ta bono. Sabo thangwi bono arrest khai? Chini OC Uttom Debbarma bo khud nije tongo aro, bo nijeno netritwo riwi bo arrest khaikha. Phiya ba tabuk bo police ni yaphani phataro Tiprajwk sikli no romphrenai tei khoroknwi wanjwi sikla rok. Oboni bagwi police ni bokhorok saka bokjak poja hilik. Swrang sal horni bisingo no tei khoroknwi sikla no romnai police hinwi sakha Teliamura bwkhasteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Yang tei khaksa phaiching sikli no romphrenai joto sikla no romnani sanmungo swrang sal sarigo Teliamura Khowai lahar kasulaikha amchaini lukurok. Damtham romwi muthungjagwi tongkha Teliamura Khowai lahar. Obo bai lama kwcharo no kwchaui tongkha thanglaisu khlainai kwbangma malkhungrok. Chini cherai lama kasuwi, a bwrwino borok dui tinjon bathari twlangwi je rape khaimani, aboni chwng, aboni upai naio, chwng tangwi rape khaimani kwlai chini nabalok cherai. Chini nabalok cherai tangwi rape khaimani jeswk bang tutu. Ha? Borok tangwi ati khaina nang, chwng aboni bichar naio chwng. Aboni bichar naio, bono sasti na nangnai. Bono abo ki phasi order na nangnai. Wngmani. Karon ghotona wngkha. Joto no phasi riya khe tam khainai. Are, tamo rule tong, bono aboni je rule tong, bono aboni borok bebostha ma khainai. Hingke nok tini bo jaga bo khlai tong. Bo jaga tini bo oro. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura bwkhasteni SDPO tei Khowai hangkorni SP ni twidulmung bai police tei TSR bahini. Kaisa jorao lama kasunai lukurokno nornani bagwi chaitongmung naharmani police. Phiyaba police nono kitingwi gereplaikha amchaini tungphlajak bwrwirok. Paithago siklino romphrenai siklarokni phalno swbai sukrup khlaikha amchaini tungphlajak lukurok. Koktwma swijakmani joratwi patimungno twiwi tungphlajakno tongkho Khas Kalyanpur amchai. Khowai ni simi Biplop ni kokthum chini khorang. Tiprajwk sikli no romphrenai rokno romnani sanmungo sangrong salo lamao ongkhorkha BJP no karwi joto bodolni adongrok. Romphrenai rokno romnani sanmungo Koilanpur thana gerep laikha CPIM, Congress tei TMC bodolni adongrok. Koilanpur thanao diborsa romwi gerebwi tonjakha Teliamura bwkhasteni SDPO Prasun Kanti Tripura. গ্রেপ্তার করতে হবে। বিজেপি নেতাদের অবিলম্বে গ্রেপ্তার করতে হবে। Khas Koilanpur amchaini Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo turuk turuk nukjakha thwngkwrwng tongkhorni tungphla laimung. Tiprajwk sikli romphrenai rokno romnani sanmungo sangrong salo lamao ongkhorkha BJP no karwi joto bodolni adongrok. Romphrenai rokno romnani sanmungo Koilanpur thana gerep laikha CPIM, Congress tei TMC bodolni adongrok. Koilanpur thanao diporsa romwi gerebwi tonjakha Teliamura bwkhaste SDPO Prasun Kanti Tripura. বাংলাদেশের সুপুত্র গ্রেপ্তার হচ্ছে না কেন? স্বরাষ্ট্রমন্ত্রী জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমাদের দিতে হবে। জবাব তোমাদের দিতে হবে। নাইলে সংগ্রাম নাইলে লড়াই, নাইলে আন্দোলন। তাই তো বলি কমরেড, লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। তাই তো বলি কমরেড, লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। এদিকে নারী নির্যাতন বৃদ্ধি পাচ্ছে কেন? বিজেপি সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। এদিকে নারী নির্যাতন বৃদ্ধি পাচ্ছে কেন? বিজেপি সরকার জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব তোমাদের দিতে হবে। জবাব তোমাদের দিতে হবে। নাইলে সংগ্রাম, নাইলে লড়াই। Oro sathai klaio, kwrak sal horo Diwali terno kitingwi Khas Koilanpur amchaio luwaijijak tongmani kaisa hukumu panda. O hukumu pandano nainani bagwi nokni ongkhormani Koilanpur thana amchaini kisasuk siklirok. Phiyaba hukumu panda naina thangmani lamao lama kasuwi borokni mobile tei rang puisarok segwi narwkha kisasuk buini dophani siklarok. A jorani simino kwmajak tongmani borokni logio thangnai khoroksa sikli. Hukumu panda paiwi alka bwrwirok nogo sogwimani yagulobo, phiyaba nogo sogwi liya o sikli. Paithago srang sal phungo siri kichik michik khe o sikli nogo sogwimani koktwma. Oboni yagulo Koilanpur thana amchaini khorokbwrwi siklarokni mungwi FIR khlaikha nukhungni borokrok. নইলে আন্দোলন চলছে, চলবে। নইলে লড়াই চলছে, চলবে। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই করে বাঁচতে চাই। লড়াই, লড়াই, লড়াই চাই। লড়াই করে বাঁচতে চাই। তাই তো বলি কমরেড। গড়ে তোলো ব্যারিকেড। তাই তো বলি কমরেড। গড়ে তোলো ব্যারিকেড। অবিলম্বে খাস কল্যাণপুরে নাবালিকা ধর্ষণকারীদের গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। অবিলম্বে খাস কল্যাণপুরে নাবালিকা ধর্ষণ কাণ্ডে যুক্তদের অবিলম্বে গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। পশ্চিম দ্বারিকাপুরের উপপ্রধানকে অবিলম্বে গ্রেপ্তার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। Koksil samung mankheno siklino romphrenai siklarokno romnani bagwi habao ongkhorkha Koilanpur thanani police. Borokni sakao under section 341/325/356/376/392/344 of POCSO Act kerongo khlaijakha FIR. FIR manmani logi logino khoroksa siklano romkha police. Bini mung Tapos Debnath. Thanao FIR khlaijakmani koktwma mankheno amchai yakarwi kharwi thangkha Aditya Das tei Roton Debnath no khobwi khoroktham siklarok. Paithago Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo FIR khlaijakmani damnwi chibrwi jorani bisingo sangrong sal diboro tei khoroksa siklano romkha Koilanpur thanani police. Bini mung Aditya Das. Sangrong sal diboro Shanti Bazar amchai kharwi thangna naimani jorao bono romkha Koilanpur thanani police. Phiyaba tabukbo police ni yaphani phataro Tiprajwk siklino romphrenai tei khoroknwi wanjwi siklarok. Oboni bagwi Tiprajwk siklino romphrenairokno romnani sanmungo sangrong salo lamao ongkhorkha BJP no karwi jotto bodolni adongrok. Romphrenairokno romnani sanmungo Koilanpur thanao khadumani rally khlaiwi deputation yapharkha CPIM Teliamura bwkhaste committee. Deputation yapharmani pandao manjakha CPIM Khowai District Committee ni ojama Padma Kumar Debbarma, CPIM Divisional Committee ni Secretary Hemanta Kumar Jamatia, Subhas Nath, Ajoy Ghosh, Gayatri Dotto, akosong. ভারতের কমিউনিস্ট পার্টি মার্ক্সবাদী তেলিয়ামুড়া মহকুমা কমিটির পক্ষে এখন আমরা আমাদের যে কল্যাণপুরের officer in charge ওনার কাছে যে গত 25 তারিখ অক্টোবর 2022 পশ্চিম দ্বারকাপুর কল্যাণপুর আরডি ব্লকের অধীনে খাস কল্যাণপুরে যে একজন নাবালিকা উপজাতি মেয়ের উপর ধর্ষণকারীদের গ্রেপ্তারের দাবি আমরা জানাচ্ছি। এবং আপনারা নিশ্চয়ই লক্ষ্য করেছেন যে ওইটাই নিয়ে আজকে, গতকাল থেকে আজ পর্যন্ত সারা খোয়াই জেলা এবং তেলিয়ামুড়া মহকুমা, কল্যাণপুর ব্লক এলাকা বিভিন্নভাবে যারা বুদ্ধিজীবী অংশের মানুষ তারা নিন্দা করছে। আমরাও আমাদের পার্টির তরফ থেকে আমরা তীব্র নিন্দা জানাচ্ছি। এবং ওসি সাহেব তিনি বলেছেন যে মানে যত দ্রুত সে কার্যকরী ভূমিকা গ্রহণ করবেন, আসামিদের খুঁজে বের করবার, তাই নিয়ে মানে আশ্বাস দেওয়া হয়েছে আমাদেরকে। আমরা লক্ষ্য করেছি যে বিধানসভা নির্বাচনের পর বিজেপি এবং আইপিএফটি যে জোট সরকার প্রতিষ্ঠা হওয়ার পর একদিকে যেমন বিরোধীদেরকে কণ্ঠস্বর রোধ করা হয়েছে, বাড়িঘর আক্রমণ করা হয়েছে, কর্মী নেত্রীদের উপর সংগঠিত আক্রমণ সংগঠিত করা হয়েছে। দিনে দিনে অপরদিকে যে নারী সমাজ নিরাপত্তাহীনতায় ভুগছেন এবং এটা সবচেয়ে বেশি আরো লক্ষণীয় বিষয় হচ্ছে ইদানিং যে দুই তিনটা ঘটনা হয়ে গেল আমাদের রাজ্যে, কুমারঘাট এবং আজকে এই আমাদের যে খাস কল্যাণপুরে, বিশেষ করে এই দ্বিতীয় ইনিংস, মানিক সাহা মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে দ্বিতীয় জোট সরকার দ্বিতীয় ইনিংস শুরু করার এই সময়কালের মধ্যে নারী নিরাপত্তাহীনতায় আরও বেশি ভুগছেন এবং তারই মানে নিদর্শন আজকে আমরা সেখানে আমাদের চাক্ষুষে প্রত্যক্ষভাবে আমরা নিদর্শন আমরা হয়েছি। Obo hai kheno Tiprajwk siklino romphrenairokno romnani sanmungo sangrong salo Kalyanpur amchaio kha dumani rally khlaikha Congress bodolni o jamarok. Kwrak sal horni o patimungno belai selengma singsa hwnwi sejamani kok sakha Congress bodolni o jamarok. গত পরশুদিন এই পশ্চিম দ্বারিকাপুর গাঁও সভার প্রধান, উপপ্রধান, সদস্য মিলে, মোট চারজনে মিলে এক উপজাতি মেয়েকে গণধর্ষিতা করেছে। তার এই প্রতিবাদে আমরা আজকে রামচন্দ্রঘাট ব্লক কংগ্রেসের তরফ থেকে এলাকার শান্তি সম্প্রীতি বজায় রাখা, পাশাপাশি আসামিদের দ্রুত গ্রেপ্তার করার দাবি নিয়ে আমরা র‍্যালি সংগঠিত করেছি এবং এই র‍্যালিতে যারা এখানে এসেছেন, আমাদের আসামি অ্যারেস্ট করার সঙ্গে আরেকটা আমাদের মূল লক্ষ্য থাকবে এলাকাতে জাতি উপজাতির মধ্যে যাতে শান্তি সম্প্রীতি নষ্ট না হয়, এটাকেই সামনে রেখে আমরা আজকে মিছিল সংগঠিত করেছি। মূলত আজকে আপনারা মিছিলটা কোন কোন জায়গাতে করছেন? আমরা মূলত খাস কল্যাণপুর থেকে, সরি, গুমরাইছড়া থেকে খাস কল্যাণপুর বাজার অবধি এবং বাজার থেকে গুমরাইছড়া এসে আমরা সমাপ্তি করেছি। আপনি রক্ষা করতে পারেন না, আপনি আচ্ছা, যাদের বিরুদ্ধে অভিযোগ দিয়েছিল, আপনারা কি গেছেন ওনাদের, মানে, সবার বাড়িতে গেছেন? পালিয়ে আছে। আরে কি পালিয়ে আছে? Yang tei khaksa phaising Tiprajwk siklino romphrenairokno romnani sanmungo Kalyanpur thana gerep laikha Trinamool Congress ni ojama juksong. Borok bai Kalyanpur thana o diporse romwi gerep tonjakha Teliamura bwkhasteni SDPO Prasun Kanti Tripura. কর্মসূচি হলেন পশ্চিম দ্বারিকাপুর গ্রাম পঞ্চায়েতের খাস কল্যাণপুরের জনজাতি আমাদের বেটি, জনজাতি নাবালিকাকে চারজন মিলে সারা রাত্র গণধর্ষণ করেন। গণধর্ষণের মধ্যে উপপ্রধান, মেম্বার, শাসন যারা, যে দলের, ভারতীয় জনতা পার্টির, সারা ভারতবর্ষের প্রধানমন্ত্রী বলেন, "বেটি বাঁচাও, বেটি পড়াও।" আজকে প্রধানমন্ত্রী ব্যর্থ। ওনার দলের প্রধান, উপপ্রধান, মন্ত্রীর ছেলে, উপপ্রধান রেপ করে আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের প্রধানমন্ত্রী আরও বলেছেন, 17 বছরের নিচে যদি কোনো নাবালিকা ধর্ষণ হয়, তাদের মৃত্যুদণ্ড। আজ আমরা প্রদেশ তৃণমূল কংগ্রেসের তরফ থেকে মহিলারা এসছি, আমরা এসডিপিওকে ঘেরাও করে রেখেছি। আমরা বলেছি তাদেরকে 24 ঘন্টার ভিতর উপপ্রধানকে ধরতে হবে, ওনাকে ঘেরাও করে রেখেছি। এসপি আসলে এসপি আমাদের কথা দেবে যে 24 ঘন্টার ভিতরে সমস্ত আসামি দুর্বৃত্ত থেকে ধরবেন, তখন আমরা এসডিপিও সাহেবকে ছাড়বো। তার আগে আমরা এই ধর্ণা থেকে উঠবো না। ওনাকে বলেছি, রাত্র হোক, দিন হোক, যতক্ষণ চলে, যতক্ষণ এসপি সাহেব না আসবে, ততক্ষণ আমাদের ধর্ণা চলবে। তো প্রধানমন্ত্রীর কথা, বেটি বাঁচাও, বেটি পড়াও, ওদের প্রশাসন ভেঙে পড়েছে। থানার বড়বাবুদের দেখে বোঝা যাচ্ছে যে বিধায়কের ফোন আসছে, ফোন আসছে, উপপ্রধানকে বাঁচানোর চেষ্টা চলছে। থানার এই নাটকীয় বোঝা যাচ্ছে প্রশাসনের চাপ আছে তাদের উপর। Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo sangrong salo tei khoroksa siklano romkha Kalyanpur thanani police. Bini mung Aditya Das. Khorokbrwini bisingo tabuksak jora khoroknwino romwi mankha Kalyanpur thanani police. Tei khoroknwi siklarokno romnani bagwi chaitogwi tongo police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang. Haino hai nokni khogwi tlangjagwi hopung romphrejakha 16 umorni khoroksa sikli. Patimungni yagulo Irani thanao khlaijakha FIR. Koksilchamung mankheno swrangsal horo siklino romphrenai Ahid Alino romkha Irani thanani police. Patimung kwraksal horo Koilasohorni Irani thana amchaio. Kwraksal horo Koilasohorni Irani thana amchaio 16 umorni khoroksa sikli khogwi twlangwi romphrejakmani patimungo uphla kaphla chakha Irani thana amchai. Patimungni yagulo Irani thanao khlaijakha romphrejakmani FIR. Koksilchamung mankheno swrangsal horo siklino romphrenai Ahid Alino romkha Irani thanani police. Koktwmao sawi mankha, lai thangnai kwraksal horo Koilasohor thanani Pokhir Bazar amchaini Ahid Ali mungwi khoroksa thuruksa Irani thana amchaini 16 umorni khoroksa siklino khogwi tubumani koksilchamung. Khogwi tubumani yagulo kwraksal horo o siklino romphrekha Ahid Ali mungwi khoroksa thuruksa. Oboni yagulo swrangsal phungo nogo rwui rohorkha bono. Nogo sogwimani yagulo Ahid Ali bono khogwi twlangwi romphремani jotto kok buma buphasongno sawi khwnarikha o sikli. Oboni yagulo swrangsal diboro Irani thana thangwi Ahid Alini mungwi bwsajwkno romphремani FIR khlaikha siklini buma buphasong. Koksilchamung mankheno swrangsal horo Koilasohor thana amchaini Ahid Alino romkha Irani thanani police. Sangrong salo bono Hangkor Dorbar nogo tisakha police. সময় আমাদের কাছে একটা কমপ্লেন আসে, আমাদের থানা এলাকার একটা নাবালিকা মেয়েকে পাখিরবাদা, কৈলাসহর থানার আন্ডারে পাখিরবাদা, এখানে একটা ছেলে আছে আরিদ আলী। সে গত 25 তারিখে সন্ধ্যার সময় তাকে অপহরণ করে এবং ওই দিনকে রাত্রে হালাইছড়া এক জায়গাতে রেখে তাকে রাত্রিবেলা ধর্ষণ করে। এই সংক্রান্ত বিষয়ে কালকে যখন এফআইআরটা আসে, সঙ্গে সঙ্গে আমরা কেস রেজিস্টার করি এবং সঙ্গে সঙ্গে একটা টিম আমরা হালাইছড়া এরিয়াতে পাঠাই। আমার কাছে একটা ইনফরমেশন ছিল এখানে থাকতে পারে। ডিস্ট্রিক্ট ডিআইবি এবং আমাদের যে সিক্রেট সোর্স আছে, তার মাধ্যমে সেখানে আমরা যাই এবং ওই মেয়েটাকে উদ্ধার করি এবং পাশাপাশি যে অ্যাকিউজড পারসন আরিদ আলী, তাকে আমরা গ্রেপ্তার করি। আজকে তাদের মধ্যে আরিদ আলীকে আমরা কোর্টে পাঠাই এবং মেয়েটাকে কালকে সঙ্গে সঙ্গে মেডিকেল করা হয় এবং অ্যাকিউজকেও মেডিকেল টেডিকেল সব কিছু করা হয়। এই মামলার নম্বরটা কোন? মামলার নম্বর 85/2022, এবং সেকশনটা হলো 363, 376 ক্লজ 3 এবং পক্সো অ্যাক্টের 4 নম্বর ধারা। ছেলের বয়স কত? ছেলের বয়স 20 বছরের মতো। ছেলে কি বিবাহিত? ছেলে বিবাহিত, তার স্ত্রী বাচ্চা আছে। বাড়ি পাখির বাজার? পাখির বাজার। তো প্রাথমিকভাবে কি ধর্ষণের কোনো সত্যতা পাওয়া গেছে? হ্যাঁ, আমরা মেডিকেলে সত্যতা পেয়েছি এবং মেয়েটাও স্বীকার করেছে তার ইচ্ছার বিরুদ্ধে তাকে ওই দিন রাত্রিবেলা তার সঙ্গে শারীরিক সম্পর্ক করে। আসামি অরিদ আলীও কি স্বীকার করেছে? হ্যাঁ, আসামি নিজেও স্বীকার করেছে আমাদের কাছে। Ahid Ali kaijak tei nok nukhung khajak borok, bini bihik tei khoroksa bwsabo tongmani koktwma. Bini sakao under section 363/373 IPC tei POCSO Act kerongo naharjakha FIR. Bureau Report, Chini Khorang. Swrangsal horo khamwi thapla chakha Koilanpur Poschim Gilatoli amchaini khoroksa randijwkni khungsa tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Short circuit nangmani bagwino randijwkni tongthai nogo hor nangmani koktwma. Swrangsalo jaitirokni nogo beraina thangjak tongmani Koilanpur Poschim Gilatoli amchaini Purnima Debnath mungwi khoroksa randijwk. Abo hai jorano swrangsal horo bini tongthai nogo hor bachamani nukha gana gini amchaini lukurok. Bini nogo hor bachamani nugwi fire service ni adongrokno koktwma rohorkha amchaini lukurok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Phiyaba fire service ni adongrok phaiya sini swkangno khamwi thapla chakha randijwkni khungsa tongthai nok. Khamwi thangbaikha nok bisingo tongmani joto manwi khwnwirok. Phiyaba kisisani bagwi khamnani katikha gana gini o tongmani alka tongthai nokrok. Short circuit nangmani bagwino randijwkni tongthai nogo hor nangmani koktwma. কিভাবে আপনাদের আগুনটা লেগেছে এখানে? এটা আমরা যাওয়ানোর সময় দেখছে, আমরা এমনি ডিউটি দিয়ে রাখতেছে প্রথম দিনে, যে যাওয়ানোর সময় দেখছে গ্যাং ফালাইতেছে, হতেছে বাড়াই অনেক, যেন আমার অন্য কিছু না, যাই গেছে পরে এটা পেট্রোল দিলে আগুন লাগেছে। এটা দেরি করছে না, আমি কালি নতুন করে গালি, নতুন করে গালি করছি, কালি নতুন করে গেছি। আপনি বাড়িতে ছিলেন না? না, না। আপনি কোথায় গিয়েছিলেন? আমার যাওয়ানোর সময় দেখছে কেন? আমি নতুন করে গালি করছি, এমনি আগুন লাগেছে। খবর পাইছি, ফোন করছে আমার একজন ভাতিজা, এই আগুন লাগেছে। যারা যাওয়া হলো, পেট্রোল ঢেলে আগুন লাগেছে। আরো আগে তো ঘুরতেছে, আমার পিছনে ঘুরতেছে, আমার বাইরে মারছে, আমার পিছনে ঘুরতেছে। ওখানে আমার এই ধরনের কি, ওখানে আমার আজ যায় এই জিনিসটা করছে ওখানে। এটা অনেক দিন ধরে আমার পিছনে ঘুরতেছে এই জিনিসটা। আমার বাইরে মারছে, এহারই করছে কাজটা। Bwsai kwrwini bagwi bwsajwk tei bwchamari songbaino tongo Purnima Debnath mungwi o hamjwk. Randijwkni nogo hor nangmani koktwma mankheno dodro nogo phaiwi sokpaikha bini bwsajwk tei bwchamari song. আরে, হে তো জলই সাঁতারছে না, এটার এমনি এদিকে না, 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 ওইদিকে। Bureau Report, Chini Khorang. Sangrong salo khalni twiyo kuphungjak mankha khoroksa borokni mang kwthwi, bini mung Tuton Biswas. Srang salni simi nokni kwmajak tongmani Teliamura Gamaibari amchaini o borok. Mang kwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Teliamura thanani Gamaibari amchaio. Sangrong salo Teliamura Gamaibari amchaini kasa khalni twiyo khoroksa borokni mang kwthwi kuphungjak manmani patimungo uphla kaphla chakha Teliamura Gamaibari amchai. Thwinai borokni mung Tuton Biswas, bini tongthai Teliamura Gamaibari amchaio. Srang sal Tripura siniya nukya khoroksa borok, bono nokni ringwi tubumani koktwma. Oboni yagulo tei nogo kiphilwi sogwi liya Teliamura Gamaibari amchaini o borok. Paithago sangrong salo Teliamura Gamaibari Shakti Songho Club ganani khalni twiyo kuphungjak mankha bini mang kwthwi. Mang kwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Tuton Biswasni khunju twi thwi phaijak mankha police. Mang kwthwi tisamani yagulo postmortem ni bagwi Teliamura sakham nogo rohorkha police. সবাই তো কালী পুজো উপলক্ষে সবাই ব্যস্ত, কেউ তো আর কিছু জানে না। হ্যাঁ, তখন সেও একটু ড্রিঙ্ক করে। হ্যাঁ। সে বলতে? ওই যে এখন যে মানে মৃত্যু যে হয়েছে, মৃত্যু যে হয়েছে। টুটন। কি নাম তার? টুটন বিশ্বাস। আচ্ছা। তো ঘটনা হয়েছে, কেউ তো আর এই বিষয়টা জানে না, সবাই তো যার যার মানে কর্ম লইয়া ব্যস্ত বা কেউ পূজা লইয়া ব্যস্ত। কিন্তু এরকম ঘটনা যে হইব এবং কিভাবে হইছে, এটা তো আর মানে বুঝার কোনো বুঝতেছে না। এখন পোস্টমর্টমের মাধ্যমে বোঝা যাবে, পোস্টমর্টম করলে এটা বোঝা যাবে এটা কি আত্মহত্যা নাকি মার্ডার, এছাড়া তো আর কিছু। কি মনে করতেছেন আপনারা এলাকাবাসীরা? এলাকাবাসীরা কিতা কইতাম, এখন অব্দি তো লাশ উঠছে না, লাশ না উঠা পর্যন্ত কওয়া যেত না। আর পোস্টমর্টম ছাড়া এটার কোনো কথা কওয়া যাইত না। কোন এলাকা এটা? হ্যাঁ? এটা কোন জায়গা? গামাইবাড়ি। কোন জায়গাতে পাওয়া গেছে তার লাশ? এই তো মানে ক্যানেলের ভিতরে। ক্যানেলের ভিতরে না? ক্যানেলের ভিতরে লাশ পাওয়া গেছে। বয়স কেমন হইব? বয়স হইব ধরো ওই তো 43 অ্যাবাভ। হ্যাঁ, তো এটা পোস্টমর্টম ছাড়া এটা বোঝা যেত না। পোস্টমর্টমের মাধ্যমে, ডাক্তারের মাধ্যমে কথা বলবো। এটা দেখা যাচ্ছে কিছু কানে দেওয়ারও কিছু রক্ত আইছে, কি ব্যাপারে আইছে, কেমনে কি, এটা বোঝা যাবে পোস্টমর্টমের মাধ্যমে। এছাড়া তো আর ভাই কি থাকবো? তো আপনার এটা একটা মহিলা দেখছে, মহিলা দেখার পরে ওই এখানে খবর গেছে চৌমুহনীর থেকে। তো আমরা বাড়ি করতে সকালবেলা বাইরেছি, বাড়ার পরে শুনছি, শুনছি পরে আইলাম, ওই এর দুই কথা, আর অন্য কিছু। হ্যাঁ? ও স্যার, জীবনও নেশা খাইলে বাড়িত যায়। আচ্ছা। হ্যাঁ, কালকা 3:30টার সময় একজনে গিয়া টমটম ডাইকা লইছে। রাত্রেবেলা? না, দিনের বেলা ভাত খাইছে, আমার কয় ডিম সিদ্ধ করো, ডিম সিদ্ধ দিয়ে ভাত খাইছে, আমার শরীরটা ভালা না। কইছে যাইতাম না, কইছে যাইতাম না গো, যাইতাম না। আমি কই যাইও না, যাইও না। বাড়ি থেকে ডেকে নিয়ে এসে? বাড়ি থেকে ডেকে নিয়ে এসে। কেরা চিনছেন নি? না, আমি তাও আমি তো ভাবছি না এমন হইব। শত্রু আসলো নি কেউ? হ্যাঁ। শত্রু আসলো নি কেউ? ভাই বন্ধুর লগে তো চলে, আমি তো কাজে যাই গেছি। মানে কারোর লগে ঝামেলা টামেলা? আমি তো স্যার কাজে যাই, আমি জানি না তো। মানে কারোর সঙ্গে সবের লগে চলে। মানে কতদিন আগে গিয়া ওই নগেন্দ্র দোকানো কাজ করে, তাইনের লগে বলে একটু ঝামেলা হয়েছিল। আমার বাইক গিয়া কইছে, পাহাড়ির মতন চেহারাটা দে, এই তাইনের লগে। তাইনের লগে। আপনার স্বামীর নাম কি? টুটন বিশ্বাস। হ্যাঁ। আজকে আপনারা কি শুনছেন? কি শুনলেন? আমি তো স্যার রাত্রে 2টার থেকে বিচারাইতাছি, পাই না, পাই না, আমার সারা রাত ঘুমো ধরছে না। অঙ্গনাদির স্কুলের দিদিমণি, আমি 8টার সময় বিচাইতাছি, অঙ্গনাদির স্কুলের দিদিমণি কইতাছে, ক, তোমার জামাই তো এনে মরে রইছে কেনে লেখা? ওই আইছি তো। আপনি কি করেন এমনিতে? আমি রাস্তার কাম করি, শুটকি বাছি, অগল কাম করি। স্যার, আমার স্বামী এক টিয়ার কাম করে না, এক টিয়ার কাম করে না, এক টিয়ার কাম করে না। আমি সংসার চালাই, পোলাপানের লেখাপড়া সব, ও বাচ্চারা ছোট। জমো কইছে, জমো কইছে আমার কথা। চালাইছে? হ্যাঁ, স্যার, আমি। হ্যাঁ, আমি যাবি। জীবন ওইদিকে আয় না, আয় না। হ্যাঁ। অন দেখছো না কারে কমু? অন দেখছি না, কারে কমু? যা টম টম এই টম টম দা আইছো, ওই যা দেখছি গো। কালকে বিকালে? কালকে বিকালে। আর তো জানা, সারা রাত বিশ্রায় পাগল পাগল হইয়া। ও বাবা। Yang tei khaksa phaising Tuton Biswasni bihikni kok silsamung, bini bwsaino kebo butharkha hinwi. Kisa suk sal swkango Bondor Chowmoni amchaini kaisa misti dukanni khoroksa borok bai Tuton Biswas kok banglaimani koktwma. Phiyaba o patimung butharjakmani de eba alka patimung, obono twiwi chaitugwi naitugwi tongo police. Teliamurani simi Hironmoini kokthum chini khorang. Kaijakmani bisi thamni kwcharo bithi chawi thwikha Agartala Rajnagar amchaini bisi 23 umorni khoroksa chwla mung Subhash Sarkar. Laithangnai kokti salni simi nokni ongkhorjak tongmani bithi chawi thwinai o borok. Paithago srang salo bithi chajak khe bara nogo manikha bono bini buphayung. Aboni yagulo Agartala GB sakam nogo twlangwi thangkha bono bini nokni borokrok. Phiyaba GB sakam nogo sogwi keno thwikha o borok. Subhash Sarkar thwimani koktwma mankheno Agartala GB sakam nogo thangwi sogwikha bini bihik tei bini nokni borokrok. Phiyaba tamoni bagwi thwinani nangkha Subhash Sarkar, abono tei mungsa siya nokni borokrok. রবিবারে সকালে আমরা বাড়িতে আসিল। তো আমরা ভাড়া থাকি। কোন জায়গাতে? রাজনগর স্কুল মাঠের এনে। তো আজকে দেড় মাস ধরে আমার শরীর ভালো না, তো আমি আমার বাপের বাড়িতে নিয়ে দিয়ে আইছে, কইছে বাপের বাড়িতে থাকতাম। আমি আমার বাপের বাড়িতে থাকি। রবিবারের সকালে কইতাছে কাজে যাইব, তো মারে কইতাছে ভাত খাইব। তো ভাত টাত খাইছে, খাইয়া সেরে আমার কইতাছে, "আজকে কাজে যাইতাম না, আমার শরীর ভালো লাগতেছে না, একটা কাজ করি, আমি আজকে লিকচৌমনি যাবো, তুমি কি খাইবা?" এমনিতে কি কাজ করতো? ডেকোরেটরের কাজ করতো। আচ্ছা। তারপর আমি কইছি যে, "আমি আঙ্গুর ফল খামু, আমার লাগি আঙ্গুর ফল আইনো।" এই কথা কইয়া যে বাইরেছে, এরপরে আর গেছে না। রবিবার থেকে নিখোঁজ আছিল? রবিবার থেকে নিখোঁজ আছিল না, এমনি খোঁজ খবর আছিল, ফোন টোন করতো, কিন্তু কইতো না। কিন্তু কালকা সারা দিন ওই ফোন টোন কিচ্ছু করছে না, রাত্রেবেলা শুধু একবার ফোন করছে। ফোন করে সেটা কইতাছে, "এই মনে মনে আমি 12টা বাইতাছি।" তো ভাইয়ের লগেও কথা কইছে, ভাইয়ের লগে কথা কইয়া সেটা বাইরে কইতাছে, "বদ্দা কিতা করে নিমুন সিমুন" কইয়া বাস, এদুরই কথা, আর কোনো কথা হইছে না। তো পরে আপনারা কিভাবে খবর পাইছেন বিষ খাইছে যে? ও তো ভাইয়ের লগ লগ গেছে, হে মানে খাইয়া সেরে হে কথা কইতে পারতেছে না, হে ড্রিঙ্ক করে সেরে হে একদম কথা কইতে পারতেছে না। ভাইয়ে কইতাছে, "যাই সেরে আমি লই।" আপনার ভাইয়ে গিয়া কি অবস্থা পাইছে? ভাইয়ে গিয়া পাইছে বমি করতেছে। তো কোন হাসপাতাল নিছে প্রথমে? প্রথমে লইছে জিবি হাসপাতালে। জিবি হাসপাতাল আনার পর মৃত্যু হয়েছে কোন সময়? এটা তো আমি কইতে পারি না, তখন তো আমার আনছে। আচ্ছা, তো বিষ খাওয়ার কারণটা কি এখন অবধি জানতে পারছেন না? না, আমি তো এটা কিচ্ছু জানি না। আমরার ভিতরে এমন কোনো ঝগড়া নাই, কিচ্ছু নাই। ভাড়া বাড়িতে কে কে থাকতো? ভাড়া বাড়িতে তো অনেক মানুষ আছে। আপনারার মধ্যে দুইজন থাকতেন? হ্যাঁ। স্বামীর নাম কি? সুভাষ সরকার। বয়স কত? 23। কত বছর আগে বিয়ে হয়েছিল আপনার? 3 বছর। আপনার নাম কি? আমার নাম মিতা। মিতা। বাবার বাড়ি কোন জায়গায়? গান্ধীগ্রাম বাজারে। Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phaiwi tongo lenglamani yagulo. কাকা কাকি জেঠা জেঠি ভাবছো কি বেশ, ভাতা পাবে যোগ্যরা ভাবনার দিন শেষ। আসছে এখন ঘরে ঘরে, আসছে এখন ঘরে ঘরে সরকার প্রশাসন, সবার দাবি হবে পূরণ, হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। নতুন ভোর, দেখো নতুন আলো, আসছে নতুন দিন। উন্নয়নের গতি জানতে হচ্ছে, হচ্ছে বিকাশ মিটিং। বিকাশ হবে ঘরে ঘরে, বদলাবে সবার জীবন। রাজ্যবাসীর উন্নয়নে হবে প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন, প্রতি ঘরে সুশাসন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 14 থেকে 24শে অক্টোবর পর্যন্ত। খুশির রোশনাইতে সানন্দ আহ্বানে সম্পদ ও ঐশ্বর্যের দেবী পা রাখুক আপনার ঘরে। 27% ছাড় সোনার গয়নার মেকিং চার্জের ওপরে, 100% ছাড় হীরের গয়নার মেকিং চার্জের ওপরে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। ডেইলি লাকি ড্রয়ে প্রতিদিন তিনটি স্বর্ণমুদ্রা, mega draw, desire ও দুটি স্কুটি। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম, পুরনো সোনার বদলে নতুন গয়না, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, চমক ভরা ধনতেরাস, 14 অক্টোবর শুক্রবার থেকে 24শে অক্টোবর সোমবার পর্যন্ত। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। নব আলোকে উদ্ভাসিত হোক উৎসবের আনন্দ। মিশ্র সংস্কৃতির ধারায় সমৃদ্ধ ত্রিপুরায় আসুক নবজীবনের স্পন্দন। সকলকে শুভ দীপাবলির আন্তরিক শুভেচ্ছা। তথ্য ও সংস্কৃতি দপ্তর, ত্রিপুরা সরকার। Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini koborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Khas Koilanpur amchaio Tiprajwk sikli romphrejakmani patimungo sangrong salo tei khoroksa siklano romkha Koilanpur thanani police. Bini mung Aditya Das. Yang tei khaksa phaising siklino romphrenai joto siklarokno romnani sanmungo sangrong sal sarigo Teliamura Khowai lahar kasulaikha amchaini lukurok. Tiprajwk siklino romphrenairokno romnani sanmungo sangrong salo lamao ongkhorkha BJP no karwi joto bodolni adongrok. Romphrenairokno romnani sanmungo Koilanpur thana gereplaikha CPIM, Congress tei TMC bodolni adongrok. Koilanpur thanao diborsa romwi gerebwi tonjakha Teliamura bwkhasteni SDPO Prasun Kanti Tripura. Haino hai nokni khogwi tlangjagwi hopung romphrejakha 16 umorni khoroksa sikli. Patimungni yagulo Irani thanao khlaijakha FIR. Koksil chamung mankheno swrangsal horo siklino romphrenai Ahid Alino romkha Irani thanani police. Patimung kwraksal horo Kailashaharni Irani thana amchaio. Swrangsal horo khamwi thapla chakha Koilanpur Poschim Gilatoli amchaini khoroksa randijwkni khungsa tongthai nok. Hor nangmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Short circuit nangmani bagwino randijwkni tongthai nogo hor nangmani koktwma. Sangrong salo khalni twiyo kuphungjak mankha khoroksa borokni mang kwthwi, bini mung Tuton Biswas. Swrang salni simi nokni kwmajak tongmani Teliamura Gamaibari amchaini o borok. Mang kwthwi manmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha police. Patimung Teliamura thanani Gamaibari amchaio. Kaijakmani bisi thamni kwcharo bithi chawi thwikha Agartala Rajnagar amchaini 23 umorni khoroksa chwla, mung Subhas Sarkar. Tabuk koktwma sukrubwi. Phainai 2023 Bidhan Sabha chongbarino bwskango tonwi Sangrong salo Sidai Mohanpurni Twisa Bazar amchaio IPFT tei dal bidal bodol yakarwi 14 family ni 68 voters romkha Tipra Mothani bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha YTF ni Central President MDC Runiel Debbarma, ex MLA Brishoketu Debbarma tei MDC Robindra Debbarma. A salo IPFT ni kwcham ojama takhuk okra Sukrai Debbarma ni twidulmung bai khlaijakha o bodol swlailaimani panda. Abo hai kheno a salo phiyogwi rijakha Tipra Mothani Twisa Bazar Party Office. 27 tarik, Brishopotibar. Eko oro Tipra Mothani joint program kaisa tongo. Eko chwng tini oro agi IPFT o tongmani, tabuk Motha o habwi tini joining khaikha. Eko oro manjak phaikha je chini neta rok, khe bongni gana o no chwng joining khaikha. Eko tini chwng tabuk chini Maharaja bono prothom no ang khulumo. Eko Maharaja ni je samung no nugwi, or je Maharaja tabuk bortoman khai tongmani, abono bwkha bai hamjakmani korino chwng tini o dol bai salaiwi o podokhep nalaio. O Motha o chwng jugwi. Oswk saini ani kok pai. Tini o sarik jorao chini borom gwnang Sukrai Debbarma, ex IPFT leader, bini netritwe tei bini logi tei masa mangnwi leaders tongo IPFT ni, bongni netritwe tini o Twisa Bazar amchaio omo both Gamswkarma ADC village tai Bhagwan Chaudhary ADC village khobjago. Oroni 14 families ni 68 voters tini Tipra Mothani bana rom phaikha. Bubagrano borok bwskang salo Bubagrani o thansa chobao logi rwna hwnwi tei o Greater Tipraland ni je chobao Bubagrano tei Tiprasa dophano kwplai khaina hwnwi borok tini Tipra Motha joining khaiphaikha. Tini o pandao haino hai chini Simna Tomakari ni MDC, chini Sir Robindra Debbarma, Simna ni ex MLA chini Sir Brishoketu Debbarma, haikheno chini o block ni tai TWF Central ni joto o amchaini sengkrak sengkrakjwk rok YTF, TWF tei Tipra Mothani phai manjak phaikha. Bwskang salogo teibo IPFT ni phainani hwnwi to tong kok rok. Tabuk bongni team to kaisa phaigrakha. Bwskang salo je agi ex divisional president tei kwbangma secretary tei kaisa main leader bongni tongo o amchaini Mohanpur assembly ni, borokni teibo songkha kwbangma khai prai 1500 2000 family bwskangni je o chwng kaisa program fix khainai bwskangni maso. Aphuru Lefunga o chwng bazar sobani bisingtwi teibo kotorma joining program khainai. কিছুক্ষণের মধ্যেই নতুন তিপ্রা মথার একটা পার্টি অফিস আমরা উদ্বোধন করতে যাচ্ছি। এর মধ্যেই এলাকার প্রবীণ আইপিএফটি নেতা এবং কয়েকটা পরিবার বিজেপির আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করেছেন। আমরা খুবই খুশি হলাম, কারণ দীর্ঘ 4.5, 4.75 বছর এই এলাকায় যে জনগণ তাদের আশা আকাঙ্ক্ষা তারা দেখেছি, তারা পূরণ করতে পারেনি বর্তমান শাসক দল। এই শাসক দল দীর্ঘ বছর তারা শুধু প্রতিশ্রুতি দিয়েছেন, শুধুমাত্র ললিপপ ছাড়া আর কিছুই নয়। গোটা তিপ্রাসা এলাকাতে এই মোহনপুর বিধানসভা কেন্দ্রে উন্নয়ন বলতে কিছুই নেই। কিছু রাস্তা হয়েছে, এটা ছিটাফুটা, এটা আমাদের মাননীয় এমডিসি মহোদয়ের প্রচেষ্টায় এবং বিভিন্ন সময় চিঠি লেখালেখি করার পর এই সমস্ত রাস্তা হয়েছে। বিভিন্ন বিধানসভাতে যে পরিমাণ সমতলে, মোহনপুরের সমতলে যে পরিমাণ উন্নয়ন ওরা করেছে, রাস্তাঘাট, সিসি রোড, বিভিন্ন এই market stall, super market, Tiprasa এলাকাতে কোথাও হয়নি। গামছা কাপড়া থেকে অবিচরণ, লেপুঙ্গা থেকে শুরু করে মাইকর পুরা এলাকাতে উন্নয়ন হয় নাই। তারই প্রতিবাদে এই আজকের এই গণপদত্যাগ এবং আগামী কিছুদিনের মধ্যে বিশাল অঙ্কে এই এলাকার যতগুলা বিরোধী দল, যারা বিরোধী বলতে যারা আমাদের তিপ্রা মথার বিরোধীরা আছেন, তারা সবাই একসঙ্গে আসবে। শুধু কয়েকজন নেতাই থাকবে এবং আমরা আশাবাদী আগামী 2023-এর বিধানসভা নির্বাচনে আমরা মোহনপুর বিধানসভাতে আমরা তিপ্রা মথা বুবাগ্রার নেতৃত্বে আমরা জয়লাভ করব। Hasteo salbrumno bwrwi chwrairokni sakao samung sitra khlaijakmani patimungno sejawi sangrong salo haste police ni headquarter bwskango khadumani phunukha yaksi bodolni rwngsrwng motha SFI. Laithangnai bisi bwrwi tei taldok jorao hasteo kwrwikha kerongni dagimung hinwi koksilchamung tisakha SFI ni haste tangphang Sandipon Deb. নেই কেন জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। বিজেপি জঙ্গলে রাজত্বে পরিণত করা সত্ত্বেও পুলিশ প্রশাসনের হেলদোল নেই কেন জবাব চাই, জবাব দাও। জবাব চাই, জবাব দাও। প্রশাসনকে অবিলম্বে গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নির্যাতনকারী দুষ্কৃতীদের অবিলম্বে গ্রেফতার করতে হবে। করতে হবে, করতে হবে। নির্যাতন ধর্ষণকারী বিজেপি সরকার। আমরা এসএফআই টিএসইউর উদ্যোগে আজকে পুলিশ হেডকোয়ার্টারে বিক্ষোভ ধর্নায় সামিল হয়েছি। আমরা দেখছি গত 4.5 বছর ধরে এই রাজ্যটা জঙ্গলের নিকৃষ্ট শাসনে পরিণত হয়েছে। আইনের শাসন নেই, সাধারণ মানুষের জীবন দুর্বিষহ যন্ত্রণার মধ্য দিয়ে অতিবাহিত হচ্ছে। প্রতিদিন শিশু, ছাত্রী, মহিলাদের উপর নানা রকমের অত্যাচার সংঘটিত হচ্ছে। সরকারের ঘনিষ্ঠজনেরা এবং শাসক দলের একেবারে নেতৃস্থানীয়রা খুন, ধর্ষণের মতো ঘটনায় মেতে উঠেছেন। এই অরাজকতার বিরুদ্ধে আমরা বারবার প্রতিবাদ জানিয়েছি, কিন্তু এই রাজ্যে নারীদের উপর নির্যাতনের পৃষ্ঠপোষক হচ্ছে বিজেপি সরকার। কাজেই খুন, ধর্ষণ, নারী নির্যাতনের বিজেপি সরকার আর নেই দরকার, এই স্লোগান আমরা সর্বত্র তুলে আজকে এই প্রতিবাদ কর্মসূচি সংগঠিত করছি। আমরা জানি এই সরকারের আয়ুকাল প্রায় ফুরিয়ে এসছে, আরও 4-5 মাস এরা সরকারে থাকবে। এই সময়টা যাতে মানুষ ভালোভাবে বাঁচতে পারে, তার জন্যে এই সরকারের কর্তা ব্যক্তিদের যাতে সম্বিত ফিরে, এই রাজ্যের পুলিশ প্রশাসনের যাতে সম্বিত ফিরে, তার জন্যেই আজকে এসএফআই টিএস সম্বিত ফিরে, তার জন্যেই আজকে এসএফআই টিএসইউর তরফে আমরা পুলিশ হেডকোয়ার্টারে ধর্ণা দিতে এসছি, প্রতিবাদ জানাতে এসছি। আগামী দিনে রাজপথে এই ইস্যুতে আরো বড় আন্দোলন আমরা এসএফআই টিএসইউ সংগঠিত করব। ইনকিলাব জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! ইনকিলাব জিন্দাবাদ! জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ! O jaga o police headquarter o kuthum laimani main reason wngkha norok saimanna, lai thangjak jora o Kumarghat o khoroksa swrwngnai jwkno bahai khe montri ni bwsla ni yango yasi surjakha, bahai khe bono gang rape khlaikha. Tei kaisa wngkha Khowai, Khowai ni Kalyanpur o chini khoroksa Tiprajwkno bahai khe romphek somphek khlaikha. Hinkhe je romphek nairok jotono BJP ni kaisa upoprodhan tongmani tei khoroksa wngkha montri ni bwsla se. Hinkhe norok uansuk naidi je Tripura hastego BJP government ba BJP hapang sushason ni kok sai tongo. O sushason ni jorago bahai khe romphek jagwi tong. Hinkhe chini o SFI TSU chwng jara khlainai, chini kaisano dabi tongnai, chini kaisano naharmung tongnai, abo hai je sorkar tongtwtwino je babe romphek somphek khlaijak tongo chini borok, aboni dakti dakti je romphek nairokno romwi jelo ma danai. Tamoni bagwi hinkhe borokni kok bai samung bai belaino pherlaio. Je hai khe chwng thangnai jorabo khorang tisai phaimani, chwng tabukbo khorang tisai tongo. Je abo hai khe samung sitra tangnairokno abono ma romnai. Tamoni khe chini SFI TSU chwng joto jorano chwng swrwngnairokni jwngjalni bagwi tongo, phainai salobo tongo, thangnai salobo tongmani. Aboni bagwi chwng tini Agartala ni o police headquarter o phai ma kuthum laikha. Tamoni bagwi hinkha o police rok mokol nugwibo nukya swk khlaiwi o gana gana aswk o salnwini bisingtwi se aswk khoroknwi bwrwi khoroksa chini Tiprajwk bahai khe rape ong tabuk sak jora twi tamoni bagwi romjakya. Chini SFI TSU abono koinai borokno dakti dakti romwi borokno jail ni bisingo danani ongthok o koimungno yapharino tinini chini o headquarter o chwng kiting laikha. লড়াই তো শেষ নয়। লড়াই তো শেষ নয়। বলে কমরেড। বলে কমরেড। বলে কমরেড। Paithago borokno police headquarter bwskangni kutulni koimungno khunju kanliya khadumani phunuknai SFI ni adongrok. Aboni bagwi paithago borokno romwi AD Nagar Police Complex o twlangwi thangkha police. Huijak koktwmani bisingtwi sangrong salo Bishalgarhni Nihal Chandra Nagar amchaini kani kaibachi jagani sidi buphang tankha police tei CRPF. Phiyaba patimungo kebono romani koktwma kwrwi. Sangrong salo Sipahijola Hangkorni Additional SP Monbendra Chaudhary, CRPF 71 Battalion ni Assistant Commandant Berilal Lasu, Bishalgarh thanani OC Badal Chandra Sahani twidulmung bai Bishalgarhni Nihal Chandra Nagar amchaini kani kaibachi jagani sidi buphang tankha police tei CRPF. Wngya wngya hinphano a salo kani kaibachi jaga thaini lakh kaisa sidi buphang tanjak khna hinwi sakha Sipahijola Hangkorni Additional SP Monbendra Chaudhary. আজকে আমরা সিপাহীজলা জেলার বিশালগড় থানার অন্তর্গত এনসি নগর পঞ্চায়েতে, এই এলাকায় প্রায় আমরা 50 কানির মতো জায়গা, যেটার মধ্যে গাঁজা প্লান্টেশন করা হয়েছিল ইলিগালি, সেটা আমাদের যৌথ অভিযান সংগঠিত করা হয়েছে। বিশালগড় থানা, সিআরপিএফ, 71 ব্যাটালিয়ন মিলে আমরা যৌথ অভিযান করে প্রায় 50 খানি জায়গাতে প্রায় 1 লক্ষ ম্যাচিউর গাঁজা গাছ আমরা ধ্বংস করেছি। এবং এই বছরে আমার মনে হয় এটাই সিপাহীজলা জেলার অন্তর্গত সবচেয়ে বড় গাঁজা চাষ বিরোধী অভিযান আমরা সংগঠিত করেছি আজকে। কয়টা নাগাদ থেকে শুরু হয়েছে? আজকে সকাল 6:30, 7টা থেকে, 7টা থেকে আমরা এখানে শুরু হয়ে গেছে। এখনো স্যার চলছে? এখনো চলছে। আরো কিছুক্ষণ চলবে আমাদের। এই প্লটটা আপনারা যেটা দেখতে পাচ্ছেন, এটা আমরা শেষ করে, আমাদের আজকের অভিযান এখানে শেষ করে আমরা ফিরব। স্যার, এর সঙ্গে যুক্ত কাউকে কি অ্যারেস্ট বা ডিটেইন করা গেছে, স্যার? এই জায়গাতে এটা তো ফরেস্ট ল্যান্ড, মনে হচ্ছে ফরেস্ট ল্যান্ড, যদিও আমরা প্লটগুলোর ডাটা কালেকশন করে আমরা দেখব, তহসিলে দেখব, যদি এটা কারোর নামে থাকে তাহলে এফআইআর করা হবে, by name FIR করা হবে, ইনভেস্টিগেশন করা হবে। এমনি অ্যাপারেন্টলি এমনিতে মনে হচ্ছে এটা forest land. Nwngjaknai twi kahamni sanmungo sangrong salo Khowai blockni Jambura amchaio lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai damni romwi muthupjagwi tongkha Khowai Champa Awar lahar. Laithangnai saldok romwi Khowai blockni Jambura amchaio supply machine hamya wngjakni bagwi twi manya amchaini joto lukurok. Supply machine swnamjaknani bagwi blockni ojamarokno samani yagulobo naharjakliya mungsa saktharmung. Aboni bagwi laithangnai saldok romwi nwngjaknai twi kahamni bagwi belai jwngjalo klaijak amchaini joto lukurok. Aboni bagwi paithago tei mungsa lama kwrwijak wngwi nwngjaknai twi kahamni sanmungo sangrong salo Khowai blockni Jambura amchaio lahar kasulaikha amchaini lukurok. Abo bai damni romwi muthupjagwi tongkha Khowai Champa Awar lahar. যে আমরা জাম্বুরার যে জল, আমরা জল পাই না। তো যদি কই এরা মেশিন নষ্ট, তো মেশিন নষ্ট তারারে কইলে তারা কয় কারেন্টের দোষ, কারেন্ট কইলে কারেন্ট কয় এর দোষ, তো এই চলন। এই আজকে এক সপ্তাহ পরে আমরা আজকে এই জাম্বুরা রাস্তায় বসছি। ডিপার্টমেন্টে কইলে কইতেছে আইতেছি, আইতেছি, এরপরে কোনো ইয়েও নাই। কারণ জল ছাড়া তো আমরা বাঁচানোর কোনো অবস্থা নাই। ঘরের মধ্যে পোলাপান আছে, জল নইলে মানুষ কি বাঁচতে পারেনি? এরপরে দেখ কারেন্টের দোষ, এই দোষ, এই দোষ চলছে, এই আইলাম, এই এলাম, খালি এই দোষ, খালি টাল বাহানা দিয়া দিয়া আজকে। এর কোনো এলকেপ নাই কেন? কোনো ইয়ে নাই। একদিন আইয়া দেখছে না। ভূমিকা নাই। একদিন আইয়া দেখছে না যে কি কারণে এরকম হইছে, মেশিন কিভাবে নষ্ট হইছে, কিভাবে কারেন্ট ইয়ে হয় না, কোনো ক্ষতি নেই তাদের। দেখাই পারে না ইয়া, আইসুই না। প্রধান। Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimanani bagwi choyawi naiwi tongdi chini khorang.